Ye madhwamana wa mdji, weka wasa wahudhuria mwisho wandzani. Ye mabwana harusi ngwadjo parwa tsi hali yawo. Sha hama nde hali nazamba, wao kwatsi karibu. Eka riwaliliya mna dakika, ngaridjo waswamihi, ba huna wahuli walio, ohule baba. Ngiyapvo, nyi wadzadze wahatru mtsambe, mwehantsiwa adjenu ba, kamtsina ruhusa radjo ndjo ndjia hunu, rale tengwe lehena bwana harusi, redjali waswili hunu, sha lazima ze place zahanyu, ngazidjo parihaniha, bila shaka. DJ, ngodjo dja utamna fura dia pvo randzi mirongozi wa dakika pvala. Androngoza pvaro. Ewa. Rona mhudhurio wahe emabwana harusi, makati ndanu wayo, rona mhudhurio wahe mabwana harusi, warapvwa no wazeye, emakati ndanu wayo, watsengeleyao harimwa shiwandza sho kahendelea lebwe la gayo, yaani ndele djeleo, makati ndanu wayo, ngaronao wadjau, wadzadze, wahimi ili hauwarapva haundro omdjio hawo harimwa eshiwandza rasmi kao ndo shidjo kahendelea ledjeleo la ezi nyakati zinu. Pvenge ngaronao ebwana harusi, bwana Yusuf Abdulwahab, harapvwa no wazee wahe, emakati ndanu wayo ngwandjiao ho shiwandzani, mahala nikao ndo watayarishiwa ye hafla rasmi yahe ledjeleo ezi nyakati ndazinu izo. Pvenge ngaronao mhudhurio wahawo wahe mabwana harusi. Haya, chelo tsizo. mabwana harusi wa baraka, sababu wasa wahudhuria wahudhuria wa ndani. Wale wanao watemelwa ni mjomba wangu Sharifu. Sharifu. Katika la hema bwana harusi. Ikiramo wanao sababu Wakati yanu, e mabwana harusi, wanawashe, e wakati yanu, haurambe, wanashe wa bwana harusi, e wakati yanu, ndo wandjiao harimwa e shiwandza zile razi. Mabwana harusi, wazazi wa baraka, kamdjo djuwa ni mboni, karibu shiwandzani. Aba, uruhusa kaya, mshiye, msaifarani. Na karibu, wazazi watukufu, majisa shughuli, karibu hunu shiwandzani, mdje mtimizi za mstahili. Afikiri wani mwenye unga mstahili watilwa, ulalo mstiri wa tomu yano, ili na bwana harusi, wazazi watukufu na baraka, wadjukantsi. Ngiyawo namkaribu. Namkaribu, mkentsi harumwa ze plasi za mstahiki izo. Afikiri Abdillahi, angalau mpaka mwanyi wakawa ze kwa tutali ya hovira. Ze plasi ngizo mtsisamizane. Mtsisamizane, ba ze plasi ya fikira mbese kapvatsi usamifu. Naam. Eka le tengwe risali sitawi kantsi. Eka ndrongoo pvamwana pvanu lazima pvotolwa zila ihlasu kawaida za huwa ntendea. Yapvo hata Fatiha idjo kotolwa sha ze ihlasu zotolwa. Wandru wasomo ihlasu wapveshe watendea. Nge wandru wabuwa ibarnamaji ya ndrongoo hama ndazinu. Hama kawaida, Sharifu ngodjo urenika Fatiha heze ihlasu, bale tengwa fikira mbese lisa listawi, ili ridjuwa u بسم الله ولي الله خير وسلم الكرام الفاتحة. اللهم ثبتنا بوحيك وبفضلك وجودك كلامك لا مكرر في سورة الإخلاص. وأوصل اللهم ذلك الثواب وثواب مثل ذلك إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الأنبياء والمرسلين عباد الله الصالحين أولادنا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا مشايخنا أصحابنا أزواجنا وأحبابنا ولينا وأجدادنا وأبنائنا من أوصانا بدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأساءنا إليه وتفرقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن قصدنا هذه القراءة من أجلهم وسببهم وفروعهم وحواشي من النسب والدين. اللهم اجعلها فداء لهم من النار. اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، من عذاب القبر، ومن عذاب الدين، ومن أهوال يوم القيامة. واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم ارفع بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد. Marahaba, ngiya baba haridjo unika mkizingeni mwinyi urabazi habari pvanu, nilize ndrongoo zi ngenziani. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Ngazidja, waheshimiwa wa Itsandra, wazalendo wa Djumba Shongo, mababa rulenda wa mdji wa Bahari. Ho utukufu wahanyu ngaritrendao nambe ukaya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi ndo kari hudhurishiwa harumwa libago litukufu linu, oharumwa mdji mtukufu wa Bahari. Haujaribu oneseni handani ze famiyi kaundo zaka uka sababu itsawekela. Famiyi mbili pvakao, ema prezida haze famiyi zozo mbili, watsina ema prezida wa Bahari. Hauka ema prezida wao waili, haina mndru yetwa ahosoni mwe wasa. Na me famiyi Sheikh Abdul Wahab, me famiyi Mze Hassan Afundi. Wazee waili wakao haina mwanadamu wadjuo, mdzima, mdzadze mdzima wa Kihale, tsi ndo wa Baha, sha ndo wa Kihale. Hauka haina mdzima unanene wasaya, ye udjidhalilisha hosoni mwe mwananya, ika hamba wolala ne mbaba mza. Haina mdzima, udjokaya esha hamba ne sha hakushi mro, awe sho tsore wasa. Ili warifanya zema, waredjeze wazee wanu waili oharumwa mdji unu, au harumwa ntsi inu. Sha Mnyezi Mngu hadjibu. Mikali baino, hamba ukaya amwaredjezo sha mtsuwaredjeze ziungo. Amwaredjezo ze twabiya, na mtsodoshekeza ze twabiya zahao, awo tsiwaredjeze. Apvo ngapvo idjo romba udo kaya, haina mdzima nasiri rabongasi, yena mdzima sana adoshekeza ze twabiya zaho wazee watru waili. Apvo ngahaizo. Ritsanganyiha pvanu ha sababu ndo wana hao, wananyasi. Na Yusuf Abdul Wahab, ne binti wahahe, mdjuhu wa Hassan Afundi. Ili haudjari wonese ukaya, Wangazidja wa hale, ngapvo yarongoa amba uka eni yarara hazaya, shengi yakatasi djaya. Basi, owana wanu waili, wazalwa walelwa, haina mdzima wapvo hapanga msafara uro haino harumwa e dunia. Haswa nde ntsi ya Farantsa. Wende waonana wamba uka, omliho nde namna raka mwesho harumwa wandru warizaya, no wadjuhu. Narisanganyihe rike pvadzima. Ili Ili mwenese ukaya pvanu, yena pvanu wadungana, apvo nge lazimu mdungano ukaye hata ila yaumul kiyama. Aka mdungano wa pvaha. Mdungano waka weka, we pvanu udungane mwananyaho hasababu ndrongoo fulani za duniya kudjaziparisa, kutsori dahabi wahawo. Basi, Sheikh Abdul Wahab hamba uka, apvo atso ntsawe, ba hama nda ido, ndrizi, omwendo wazee wahatru ikao ndo waka uwendo. Wakubaliana wasanganyiha. Waisho harumwa entsi ya Ulaya. Wendo hata wamba ukaya, pvanu karina tso djalise hunike ntsi. Ukaya, haina mdru yaroha. Sha pvalo walo, ho mdjini, harumwa entsi, harumwa ebavu. Sha pvala ngwali be natija, ho msafara ikao ndo ufanya. Ili wasitsodjo kantsi, watsolindiya hata, hayi, e pvanu wanu, wana wanu wanu langu wasawiti. Apvo ngiwa kahandza ntsawe, mtihani hama nda uwo, raha wedja, ndjiyo harumwa ze roho za wanadamu wanu wamba ukaya pvanu wanadamu wanu, waswera bakisho Ulaya. Wandru hanu ngala wadja. Wambia ze fami. Kandi kahudja, sha pva karidja kaudja re, ralidara. Sha ri kaudja ridje, mke sababu mritse uharumwa emarengwe ya pvili yahe Ngazidja. Ili, wakati ridjo uredjei Ulaya, risubutu ridjo rongowa nasi ne babani hatru. Ngwazi lazima na fami wakubali. Wawashukuriya. Nano mdji wawashukuriya. Nane ntsi. Apvo nge pvale ko ringa uporo wanu. Ili haudja riwonese ze fami ne hadani. Wakaya mwanadamu. Mwanadamu nakena hindru hata sheika katsi na nduwo swarifu, apvo katsi mndru. Bayi sheka o milliardaire. Sheka kutsina wandru wofikiriya. Apvo mali yaho ketsina mrali. Akwa we udjihundra, hwenda hata uhende oha harumwa mri, wendza zima udjipuliliya, ezima zurungu. Apvo nge kwe. Hadhari ngadjoni wone so wabaye. Ikao, ndo waridjuhuliyo owana wana. Mbayi wa handani, Mze Hassan Afundi. Bakari Othman, Mahamudu Iliyasa, Ahmad Mdindase, Saidi Ahmad Amwandze, Yahya Ahmad, Saidi Iliyasa, Muhoma Sunya Mama, Sima Washini. Othmani Mwema, Muhammad Mbali wa Mali, Isa Othmani, Abdu Mze, Sule Ahmada Samakuli, wabaye, ikao ndo wadjuhu owana wana. Pvala tsitrenda tsifumbuwa ye mtukufu wahatru Mze Sheikh Abdul Wahabi. Sha pva baada na ipvo na baadhi sifa zahao, Mze Sheikh Abdul Wahabi, hamba ukaya, sena mndru narenge tsengo harumwa Ngazidja. Be kari na zatsangaliye marengo ya miomba ili. Wakati udzima, alikuwa ni tabi. Apvo nge, ye mze hamba ukati, ndebo Mze Hasani. Uvubwele tengwela hapvo. Sha pvo le tengwela Mze Sheikh Abdul Wahabi kalidjokao. Wo baba waho wana wana. Wayi Musa Hasani. Wayi Muhammad, Muhammad Mbali Labushi. Ni mdji wa Shoshi. Mbaye Abdul Qadir. Muhammad Adamu. Ismaila Mromana. Ismaila Ali. Ismaila Abdu. Yusuf Muhammad Swalih. Saidi Ahmad, Saidi Ahmad Ijabu. Abdul Hamid Ahmad Samakuli. Ahmad Bakari. Muhammad Iburwa. Hassan Iburwa. Saidi Bakari Sima. baada ya Said Ibrahim. Baada ya Said Ibrahim, ikao, yontsi piya ngamdjuwa ukaya oharumwa wanu rawavumbua pvanu wontsi piya, sha ni mdelege wo bala howa baba ukura. Apvo kaini baada akamkazwa ho mwiso dju, ili pvatsidjo ka mdru afungulo nyuma apvo djo hadjo djiwono kapvo edaraja hisi. Owa baba wa madrasa. Woyi Ibrahima Mbali. Dini Bakari Mohamed. Dini Bakari Ali. Dini Mohamed Hijabu. Mohamed Mwinyi. Sheikh Said Nasir. Mbali Ali. Dali. Muhyiddin Ali. Ali Mohamed Ali. Samir Ibrahim Chujini. Haddad Said Yusuf. Ali Abdallah Singani. Nasruddin Abdu. Alhamid Ahmed Ali. Ahmad Ibrahim. Musa Abdu Othman, Suletwa. Wao ndo wana wa madorosho, ikao ngariomba Mwenyezi Mungu, ngarihetsira pvo sontsi piya. Oharumwa evakasi ya mahali, bo wana, reka nganyi pvanu ngamwishiyao, reka nganyi ho mwishiyao. Na mtsondo djipanga, ba evakasi ya mahali ya hanyu. Reka mdoleti. Owadjomba, wabala le daho linu. Wa Yusuf Abdu Mze. Yusuf Ahmed Djimauma. Omori Ali. Mdada Bi Isa. Hasani Abdu Musa Hata. Muhammad Othman. Yusufu Mhaji. Saidi Abdu Mze. Bwana Idi Haji Sabakuni. Ali wa Hamadi Shomoni. Isihaka Mbali. Hamidu Ali. Saidi Isa. Ikao wende Mwinyi. Ze ntswayi, kabla hale, pvadoro mina ntswayi. Apvo Saidi Isa harumwa le daho linu, wende Mwinyi ze ntswayi, yakao pvanu mwananya, yadjalo wamba ukaya, na mbire djao na mse djao. Apvo ngapvo ndio wajibu, onyuma Saidi Isa harumwa wadjomba, apvo ni babo, wabira mlakirani, wababa ni utendo mshukuracha. Wanaume wanao. Faisal Yusuf. Walad Yahya. Ibrahima Musa. Ibrahima Karwarina. Isangama Ahmada. Mustafa Mohamed. Ali Mohamed. Yusuf Mohamed. Faisal. Yusuf Musa Hassan. Al-Haddad Said Yusuf. Al-Hadi Saidi. Mubarak Muhoma, Ismaila Muhoma, Ibrahima Yunusa, Saidi Bakar, Hasani Isa. Muhammad Ijudu, Nasibu Muhammad Adam, Alim Mahmud, Abubakar Isa, Saidi Ismail, Hassan Ismaila, Shahei Yusuf Abdu Mze, Zakaria Yusuf, Mustafa Muhammad, Karim Othman, Abdurrahim Ahmad Mumi, Munir Musa, Ahmed Isa, Salim Yusuf Mbama, Saidi Musa, Nuruddin Ismail, Amali Ismail. Wao ndo wanaume wa Hidawi. Apvaha, baada pvo rabo lisanyo, wabikao ndo wali barabara. Wana mbele mwamikana mkibaki. Baba ndo waka mparali, yenda udjokaye, yenda babu ya sungwa djiwa, ye hada liwo mdji, mbadji. Wa mabelu sha tsongeza waka mparali ba. Ili, haina mdzima nasi, yelewa ukaya pvanu, Mwana tsi mwana. Mwana tsi mwana. Sha mwana yeka mwana ha ndrongoo mbili. Ya handa le twaa yahahe na Mnyezi Mungu, ya pvili twaa yahahe no wamzaya. Apvo pvona ya raru, ya ba umastehi. Mastehi, yawe ya taliya ya wanadamu wendji. Apvo nge wana wanu, ye mastehi yahao, ne Ngazidja kamili, no harumwa ye masiwa, no harumwa ye duniya, ngari omba Mnyezi Mungu ngwadje ingiye, haina mwana, wa harumwa ye siku ya unge mastehi ya wana wanu, ya washekeze kamba wezi. Anga hwezo kwetu. Ngari mwone sauli, ye shughuli, no mpango, ye namna ikao ndo wapangiha harumwa ye shughuli. Ha handani le daho la Kurani. Wadja na fula mbe, na fula ndraru, na twali mbili za chuma. Wababa, walo zao. Kama ngapvo le daho la Kurani, ngapvo wala wababa walo zao. Wadja na fula mbe, na fula mbili, na twali ya chuma. Mbaye. Abuka wishawa tsikondo kwa baba. Na malala mkaya, efumo wa baba. Shawi kajelewa. Ari watu ntowa fumba, zesimu, ka, wa baba watsende. Mohamed Labouji, Hamdishatu Vumua, na Mbaye Abdulkader, wao ndo wababa wakauparo wananyao, walola ula upvadzima, wadjami na wahenda. Mohamed Adamu, hadja na fula mbe. Mohamed Swalihi Omari, hadja na fula mbe. Wadjomba wadahu, Yusuf Abdu Mze, fula mbe. Hadja na fula mbe. Abdul Bar Said Isana, hadja na fula mbe. Nana wadjomba wadjomba tsoro. Yusuf Ahmada Tchibauma, hadja na fule, na madjuna mali ya tsohole. Said Isa, hadja na fule, na madjuna mali ya tsohole. Muniru Musa, hadja na fule, nana madjuna mali ya tsohole. Ikbali Ibrahima, hadja na fule, nana madjuna mali ya tsohole. Akram Ishaka, hadja na fule, nana madjuna mali ya tsohole. Abubakar Isa, hadja na fule, nana madjuna mali ya tsohole. Islahi Mustafa Mohamed Labouji, hadja na fule, nana madjuna mali ya tsohole. Apvo izo, lele tsake kaono, raka uparo pvanu, ili ridje ridjiri, rili djule shawi. Wakaka mdjoka ikale tsake ilo tsi piya. Letswenda handa zibaki hanu bale daho la Kurani. Apvo, wasa kwa na una baba balade. Ha? Apvo ezi nyama, yo tsi hali waloka, wadjuko malahoni, waloka mze mauji. Walo djo hapta sio kama ndo habi. Apvo nge kera di riswarifu. Le tsaka linu, le leo harumwa Ngazidja, leo harumwa ntsi, leo harumwa Ndjowani. Ombiza wa mdji lazima djali bayi. Mdji wa bwana harusi. Mikate 300, na fulwa mbe, na fule mbili. Mdji wa mbaba wa bibi harusi. Mikate 100 na fulwa mbe na fule. Ezo tabia za hema na woni. Omdjomba ba bibi harusi. kamili wa bibi harusi, fule, mikate 50 na fule. Wo mdji wa mbaba bwana harusi, misali, mikate 30 na fule. Wo mdji wa mdjomba wa bibi harusi, Saidi Isa, mikate 20 na fule. Mdji wa Abdul Wahab. Apvo mkarani mwana Abdul Wahab. Akabala mtso leshiya. Kasabu Alhabib. Tijau. Apvo ke wanu watukufu wanu. Ayi, mi hwele waka udjiliwa. Ika wafungula ze simu zahawo, raha nde kawo mbabo mbaba fulani. Apvo nge mdji washa, wafundi Abdul Wahab. Mikate 40 na fule. Mdji wa Muhammad Adam. Mdji wa Yusuf Abdul Mze. Mdji wa Ismail Abdu. Ismail Abdu. Mdji wa Muhammad Salih Omar. Mdji wa Said Ahmed Ahmad. Mdji wa Ali wa Balali. Mdji wa Said Ahmed Idja, wa Said Ahmed Idja. Mdji wa Ahmed Said Mdrobi. Mdji wa Ibrahim Othman. Mdji wa Yusuf Salih. Wafuma mdji. Wana zikofi. Wazee wa mdji. Zahani de. Sababu. Wela. Sima. Msihiri wa Djuma wa hazi. Msihiri wa Djuma wa hale. Batili. Djuma wa zamani. Masjidi Djuma wa zamani. Masjidi Sana. Masjidi Masri. Masjidi Burhan. Masjidi Nur. Masjidi Taqwa. Zawiya Shadhili. Tarikati Shadhili. Naam. Naam. Tarikati Al-Qadri. Naam. تحفيظ القرآن. مركز. مدرسة ya Hwazani، مدرسة Hwazani. مدرسة الإسلام. مدرسة المبارك. مدرسة السويد. مدرسة الأزهر. مدرسة النور. زاوية الراجو. زاوية ماتوما. زاوية كو. زاوية كوكوشي. زاوية مباولد. Zawiya Msha Mustafa. Zawiya Shete. Nasiri ya Msha. Dada ula huwa zali. Shehun. Shehun. Watsibi. Ansu. Muhosaji. Muhosaji mshe. Mruka mtau. Mruka mafuta. Mazi. Polisi. Polisi. Tsoi, tsoi, tsoi. Tsoi. Polisi tsoi. India huwa wanondo zinozu, maisha ya sisi pia, ha? Akwambia ho, kwa zama. Mazishi. Portatif. Ha? Lekoli ya. Kurbe. Ngaro. Ha? Mangele mraoji. Jeter. Bangola jeter. Chef Fondi. Makoko. Nguni. Fatiha. Mshahidi. Yawa. Abo, abanganishiyao. Oharumwa ebishi ndo harumwa Ngazidja. Rabuka ya, pvale na sirikali iso na koloneli. Abo iyo sawa. Na fundi, ya tsume hatima. Abo ngamba bakari ndjia harumwa yentsi, rabuka ya Ismaila, Mwinyi. Abdu Ahmada. Yusuf Swali. Saidi Mama. Ali Abdul Wahab. Muhammad Hamidu Saudi Goli. Zidane. Njo Baus. Ah, Mtendrujani. Osmani Muhammadi, Ibrahim. Mzee Dabushi. Ha. Dini Mohamed, député Mohamed Abdullah. Cheikh Ibrahim Ahmad Asif. Ibrahim Othman. Abdou Hamid. Abdourahim Ali, Msili. Ismail Mbaba. Zadju, Zadju, Zadju. Saidi Ahmed Mshagama. Zadju. Ali wa Hassan. Motsi. Jojo. Mama Chef. Mama Chef. Swali hami. Shadhili. Sule Ahmada. Yusufa Mbali wa Mwandze. Hasani Abdu Musa. Hasani. Soi. Ibrahim Adam. Saidi Ahmad Abadji. Saidi Ilyas. Zadju, Zadju. Yusuf Abdou Halim. Zadju. Abdou Haji. Ahmad Abdou Shidwa. Hazadju. Mawatwaniya. Habari za internet. Soi. Ye jimla yahe mapesa ikao ya watukufu. Rirumia 3 millions ila Ngazidja kaulamba sihi madjana mara nda. Nana fula mbili. Nana fule sita. Abu Bakar wa babu. Mwenyezi Mungu adje ingiye keze rugoraze baba andra nenda. Zike heri no wana wana. Zike heri yentsi. Haina mdzima uloma nalo watu wabano. Nike na mola wa shukuru za sasa, inshallah. Wassalamu alaikum. Abage, tsi tsamali ole luka. Wala, shehe wahangu, aparamba ukaenda mdji utsona, enda dahoni tsona mdjomba, mdru kalilola. Abage wale mdjomba hele daho sengisi. Hana mali mwambieni, uka, o mdji wa bwana harusi. Ema wakala wahahe, ngwadjo udjwa uri mhumredje ibala, la bala, yuma bandriliyo, wende warenge za haki zahao, nalo la mbe, nalo la mushi, nalo la tsoho. Ili zitsidjo ka, bo bado la bafa, bado wadjo warenge zahao. Siya bado. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kwezi watukufu wajamalifu, mafundi ikao nganyo harumwa ye hafla yi. Watukufu wahe ada na mila, ikao ngetsi nda mwakantsi mwafikiri sha zinu, bekeri zitsangizo ndziro babi, karidjadjo kari mwa babi wa mandari. Watukufu wananyasi mwalawa wa harumwa ze ntsi ikao mwenje kozimiha. Amzambo nali haukaya, Mnyezi Mungu ngudjo mtukuzani, nyi wandru mdjuhao harumwa mahala ikao omwenje nguwo mdjahitani. Kwezi watukufu mashababi, ikao ngarimwombeao ni dua, mdjihundre harumwa mabango ya mada yanu, nyakati ya mada zinu, inshallah. Watukufu wadzadze wa Sahari na Subaiya, ikao pvatsimani, umashuhuli ala kulli hali, abesiya toka harumwa mtihani lalu. Tengo djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mara ya pvili. Usiku wa leo yinu ngaridjihundrao harumwa mraya wa GT1. Tsishiya juzi ngahundru yamba ukari ngapvo GT2. Ewe ngapvo mdhani ukanyi mlo karibu no mdji, inu centre-ville, apvo inde GT1. Watukufu, usiku wa leo yinu, rika hudja pvanu ridje ritekeleze omwaliko wahe mwananyasi, si wandru wa shina wahe mwanashe wa minyi wasa wa zuki wanu, Yusufu Abdul Wahab. Ikao haina mndru ngudjuwe ila tarehi yahe mwana uwo, hauka rihundre bahati zuki watru pvanu hatrende afanye biographie générale yahe ze famille zo mbili. Epvo ngiapvo wakati unu, Ngaridjo undjiwa harumwa zila famiyi ikao ndo wariruma pvanu, rimnikeni e swafi ya mwando, ne ya pvili, ne ya raru, ne ya nne, apvaha pvandjezwa ya tsanu, wakoka harumwa malaho, ili rimwambieni ze ndrongoo ikao ndo wariruma ridje rimwambieni. Sha na mkera pvirikaze, wanaze. Ngarendao harumwa mabayi wahe le daho linu, rambe mbayi wa mwando woyi Bedja Mtsunga. Bedja Mtsunga. Ewa pvili woyi Sheha Abdulwahab. Mwenyezi Mungu namrehemu yeno wananya waritrendeya. Hadungwa ni Yusuf Mwandze. Hadungwa ni Mze Mmadi Mlindase. Hadungwa ni Bakari Ali. Hadungwa ni Mohamed Abdulwahab. Hadungwa ni Ahmada Hamidu, hadungwa ni Abdu Ali wa Mwinyidaho, hadungwa ni Mmadi Isa, hadungwa ni Yusufu Mmadi Mwandze, hadungwa ni Bakari Swali, hadungwa ni Said Ahmada Mshangama. Ngamina mwana mauludi ngoni munu, yanamba kaika ndingo somo, enda haraka uso, ne Ahmada Zidafu ya Abdusalami. Ya do isoma 75. Ekuta zamba hau, enge apvo msana nde haraka bayi. Ngarendao harumwa wababa wahe le daho. Ye mbaba wa mwando Isa Ali Swali, hadungwa ni Said Omar, hadungwa ni Yahya Ahmada, hadungwa ni Ismaila Mbama, hadungwa ni Maulida Yahya, hadungwa ni Yunusa Mze, hadungwa ni Jamal Ismail Sima, hadungwa ni Abduraufu Mohamed Abdul Hamid Itsinkuli, hadungwa ni Amir Huzali, hadungwa ni Ahmad Ahmad Swalihi, hadungwa ni Mohamed Mwandze, hadungwa ni Ahmad Swalihi wa Madi, hadungwa ni Yusuf Ahmad Djibauma, hadungwa ni Jahi Ahmad Bandamadji Ladomba, hadungwa ni Umur Twawilu, hadungwa ni Ali Musa, hadungwa ni Adnan Ismail Mbama, hadungwa ni Ismail Huzali, hadungwa ni Maulida Abdu Mitsamiuli, hadungwa ni Mohamed Swali Moroni Irungudjani. Nde hali iyo, hadungwa ni Said Ali Sujauma, hadungwa ni Said Asumani Seleya. Nyi nde mdjo hamba ika wandru haraka hakuu, ripvunguze vitesse sha, ngamdhani hama nde ze barnamaji heli ziliyo na rende hau haraka ifumbao. Inda ila swafi ikao yendjeziwa ho mdjini hunu, Mwenyezi Mungu yadjaanlie mahari ndauri ndo twala ripvunguze bavi bawo mwendjezo zinu wo katsi nyangu. Wanu ndo wababa wa durusu. Wanu wababa watukufu wanu karidja ndo watiyo harumwa ze liste. Sha ngapvo mndru ya unga fikira nkali nkali, yadja ya watiya ngasi obligé ridunge ze habari izo. Ye mbaba wa mwando uyu Mohamed Sule Ivembeni. Hadungwa ni Yusuf Swalihi Ibrahim. Hadungwa ni Yusuf Mohamed Conseiller. Hadungwa ni Ahmad Asumani Mbama. Hadungwa ni Said Ahmed Djimbauma. Hadungwa ni Ali Bakar Fumbuni. Hadungwa ni Fahad Said Isa. Hadungwa ni Ibrahim Ahmad Abdul Wahab. Hadungwa ni Ahmad Asumani Madi. Hadungwa ni Docteur Abdou Madi Shamle. Hadungwa ni Abdou Isa. Hadungwa ni Ahmad Said Ibrahim. Hadungwa ni Musa Yusuf. Hadungwa ni Yusuf Ali Madi Itsandzeni. Hadungwa ni Soef Bakar. Hadungwa ni Alfein Mahmoud Mibali. Wala iyo nde slogan kuitowa. Rido msherezezi. Ah, bo bali. Woyi hadungwa ni Said Musa Sujauma, hadungwa ni Salim Yusuf Mbama, hadungwa ni Asman Ahmada, hadungwa ni Ismaila Twaha, hadungwa ni Abdu Masmia Dimaju, hadungwa ni Ben Musa, hadungwa ni Ahmada Hassan Akinta, hadungwa ni Mustafa Mohamed Madi, hadungwa ni Junaid Bakar, hadungwa ni Sule Asumani. Namdjoka nyi wandru mkoba ye magoba wa harumwa hena fenzima pvanu, muaminilwa mke garantie ya hema la, basi jomba haro wa mwiso. Ngarendao harumwa wadjomba wahe le daho. Woyi Ali Abdul Wahab, hadungwa ni Musa Abdul Wahab, hadungwa ni Ibrahim Ahmada Mshangama, hadungwa ni Mohamed Mmadi Mwandze, hadungwa ni Kamal Ahmada, hadungwa ni Ali Hamadi, hadungwa ni Hassan Yusuf Mwandze, hadungwa ni Ahmada Swali Ibrahim, hadungwa ni Ahmada Mze Shamle, Major. Hadungwa ni Hamidu Ali Abdu, hadungwa ni Ahmada Mze Paris, hadungwa ni Sule Said Ibrahim, hadungwa ni Ahmada Saidi Mrwabili, hadungwa ni Mdjomba Atuma, hadungwa ni Hassani Mze Hamadi, hadungwa ni Ahmada Mmadi Mlindasi. Ngarendao harumwa wanaume wa dahoni, wana wasibufu wa hemala. Iwa mwando Isa Adili Haji, hadungwa ni Musa Bakar Ali, hadungwa ni Waladi Yahya, hadungwa ni Mwandze Ahmada, hadungwa ni Mohamed Ahmada Kongole, hadungwa ni Hudjadji Yusuf, hadungwa ni Yunusa Ahmada, hadungwa ni Abdulaziz Ahmada, hadungwa ni Mohamed Ramadan, hadungwa ni Jawad Ibrahim Ahmada, hadungwa ni Nakibu Mohamed Abdul Wahab, hadungwa ni Salim Mali Isa, hadungwa ni Tajidin Ali Abdul Wahab, hadungwa ni Sagav Musa, hadungwa ni Dini Bakar, hadungwa ni Abdillahi Abdul Wahab, hadungwa na Mohamed Ismail, hadungwa ni Sule Toha, hadungwa ni Ismail Ahmada, hadungwa ni Abbas Iburo, hadungwa ni Mohamed Ahmada, hadungwa ni Madi Swali. Mpaka ndapvo ziswafi ntsanu ikao ndo zareruma harumwa le tengo linu, ngaromba Mwenyezi Mungu ike rishinde rizitekeleza, he namna ikao ndo Mungu yahandza. Tsi nde namna radjohandza. Epvo nge apvo kwezi watukufu, apvasa mndru opara ye mwandzishi, ula haneze bahasha na. D'accord. Saluma kana zidiwaza. Jawad Ibrahim Ahmad. Ngandjo para ye mwandzishi kaone ulo neze bahasha, yadje yaronese namna mwaliko wa Yusuf Abdul Wahab utekeleziwao usiku wa leo. Pvahaye mzingare mali, pvahaye mwandzishi, au? Yena mwa. Mwaliko waho wanantsi, 750 000. Ngaza. Waza. Mwaliko waza. Mwaliko waza. Mwaliko waho wazade. Nde hali yinu. Mwaliko waho wazade, 250 000 na madjuni ya mengo 300 ya ntsohole. Ila na yidje babo nga wa université. Nasma Mohamed Abdul Wahab, unu mrengo wa mwanamshe wahe. Wanawashe wa bwana harusi wa pvala djuu, pvala djuu. Wanawashe wa bwana harusi wa ipvembele. Apvo wafanywa mbili, ngamwishiyao ndjasoma nayi. Zandzihwa mbili, apvo leo, ekesi hakana roho nkuu, hakandza yatowe swadaka nkene, nesha nde matsweleo. Ndo wanawashe wa bwana harusi wa Badamadji Dadomba. Mwanamshe wa bwana harusi, Mama Suraya. Wanawashe wa bwana harusi wa Seleya ya Bababu. Dzahanithani. Sambankuni. Wela. Sima. Kohola Moroni. Ubayi. Wafoma mdji. Wana zikofia. Wazee wa mdji. Msihiri wa djumwa wa hazi. Msihiri wa djumwa wa pvontsi. Masjidi djumwa wa zamani. Tsi wa zamani wola, udungo ni serikali. Masjidi Takwa. Masjidi Nur. Masjidi Misri. Masjidi Sona. Masjidi Burhan, markazi ya hazi, Hafidhul Qur'an, madrasat yaho wadzadze, yandzi wa shiarabu shele mrabo ka wadzadze shiarabu yotinya. Madrasat Sumet, Madrasat Azhar, Madrasat Islah, Madrasat Mubarak, Madrasat Nur, zawiya zaho wadzadze, zawiya za Shaduli, ya Shaduli, Twarikat Kadri, apvo yo udungwa ni Shaduli. Yasini ya mdji, dalao laho wazade, shefu wa mdji, mwadhini, ndo watso ushinda, apvo ngamwelewao ukaya. Ndo watso mndru unono haraka kangwa wendzi. Baba Sadafu. Ndo wako uho motsimba. Soi, soi. Ndeko homo hosa mdrume. Ndeko homo hosa mdrumshe. Wala ndiko homo runge mafuta. Naibu yake nadi nadi. Naibu kadhi kwezi. Katsumi. Fatiha. Abuge tsonda baba. École primaire. Djahunu. Collectif. Djahunu. Police municipale. Apvo ngamdjoka, uka na maguni maili ya tsuhole, apvo, simfano ya doso. Bangwe la Mrwadju. Makoko. Mbuni. Colonel Ismail Mwinyidaho. Mwandzishi. Mkalimani. Twarika Shadhuli, baba waladi. Solo Hussein hula. Ali Bakar. Moroni, Batiamani. Saidi Mustafa Kwambani. Belhadj. Abdul Fattah Kwambani. Haji Ahmada. Haji Ahmad, Haji Ahmad. Yandziwa Haji Ahmad. Oh. Mashuhuli Madi Kuhani. Rafiki Madi Said. Daudu Ridhwa Bandamadji. Daudu Ridhwa Bandamadji. Ntsudjuwa na mkubwa, ntsudjuwa. Mohamed Abdallah Sambakuru. Ahmad Abdou Himidi, Sambakuni. Notable Ibrahim Sheha. Notable Mbaye Hamza. Notable Abdillahi Mbaye. Asana hamu ya. Asumani Yusuf Kwambani. Abdurrahman Ahmada Mwendashami, Sambakuni. Mahmoud Abdou, Sambakuni. Wabani sharabu. Wala mboshi mutilize hao. Saidi Mweva. Yusuf Swali, Yusuf Swali. Mze Abdou Ahmada. Mze Said Ilyas. Said Ahmad Amwanzi. Yusuf Mbama. Ibrahim Adam. Yahya Ahmada. Député Mohamed Abdoul Wahab. Ibrahim Assoumani. Mbudjaye. Said Ahmad Mshangama. Ismail Mbama. Mze Bakari Ali. Mze Abdou Ali. Ahmada Hamidou. Abdou Hamidou. Mze Baba Ndauhoma. Notable Ahmada Mze Hamadi. Bahani. Kasim Ahmada Himidi. Tsudjeni. Abdou Assoumani. Abdou Assoumani. Abdou Assoumani. Mdjomba Musa. Ali Wali Swali. Isa Ali. Isa Ali. Sharif Mustafa Ahmad Sharif. Sam Said. Soihun, Soihun. Soihun, Ibrahim. Omar Madamaji. Soihun Omar. Said Omar Mvuni. Ahmad Hafidhu Sima. Abdou Hadji Sima. Abdourahim Ali Msiliye Sima. Sheikh Ibrahim Sima. Sule Ahmada Sima. Mze Boti. Ahmada Zubeir Wela. Ali Hassan Wela. Said Ali Said Hamidou Zahani 2. Directeur Zozo. Younoussa Moussa, Zahani 2. Said Ahmada Mboreha, Zahani 2. Mbaba Swefu, Zahani 2. Swalihi Mwinyi, Sambakuni. Shaduli, Sambakuni. Ahmada Madi Said Salimani Ambu. Ewa. Mpaka ndapvo, Naam. Mwandzishi wa lingoni hunu, hanika taarifa yaho wadzadze wa Zigelegele, ya ukaya ngapvo bahasha maswilini ilo na mapesa mashashi. Apvo ikabidi mtru Zigelegele. Hauka ngiyo na zimengo mitsa. Ne ilo hunu, ngiyo na zimengo fukara. Apvo ngena mitsi yo saru. Ha? Ah, shabu na rere ya tula, mitsi jabu. Merci. Ewa, ewa. Harudi handrumu hana mba uka ho uaminifu wahanyu ukenda ulwa, ngena uaminifu uka isa iwaswili heze ndzia za stahi. Mpaka ndapvo, ngaridjo mnikani she hesabu sha heze mali ikao zarumilwa pvanu, rirumia ha ujimlifu 2 675 000. Hapo, ha? Ah, sha hunga mwambo. Apvo tsika hambe shimanga wanu wananyasi wasimbuhao. Wadjuho wedje weri wone na wakati. Hata ukwachelewa, hata ukwachelewa. Yozi 535. Etsi nde hali inu. Epvo ngiapvo mpaka ndapvo ngarimlahao ni handji za heri. Mnyezi Mungu yarentsi na mori wa sule mfumbili dja leo, ridjihundre harumwa bangwe dzima, harumwa mabangwe mane. Hawela tsanu, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etsengo ikao, ya wanu mtsaka video, lazima haki ya wanu. Na hwesheleza uke majilisi, watoko idjumwa, baada swalati na isha. Nene shama la majilisi la kulisu famili na mfano nyingi. Ye majilisi ya haji nayo ya mvulia ya huwa. Ya hadiyo. Aje, aje. Taarifa ya ukaya mtsambo wa disike, ujo kazi wa mambo kingao. ye barua ho wanashe hatru wa pvanu dju, ya, wanashe pvanu dju andza waro. Ha? Ewa. Tsikandza nimdjulizeni ukaya wo ukumbi wa Hashimiya Muhamadi, leo mfumbili. Ukumbi wa Shata Musa Maudu mfungara ka Mwenyezi Mungu apvendze. Uwahe maze mwana mama hatru mvuna mbadani, le mfundraru, Shata ya Maudu, le mfundraru dja Maudu ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ayo. Assalamu alaikum. Ekumbebela maulida, emfuntsanu. Ngutsaho malaku mayili, adjo bake nihulu lele daho la Kurani, lele daho la Fedjiri. Edjo buda, insha Allah. Ngari womba Mwenyezi Mungu bwana Ibrahima la Turu, ya doda wa mila hahe, ye mushukuru wa urengela ni masiri, na mke Hashiri, no Twaliya. Assalamu alaikum. Fatumia Mudamba, Fatumia Wamadi, Murengo daho la Nyumeni la Barakani. Assalamu alaikum. Hashiri Masambe, Kazaishia. Eya, Ashia. Fatumia tsena Murengo daho la Nyumeni. Thank you.